Журналистика боху и ду-кх генара хьадогӀуш хӀума ду, шен шорта хилларг а долуш, дикка бӀешераш гена дӀадоьдуш а дуй, тахана йолу вай журналистика, къаьсттина вай нохчийн къоман журналистика а, массо а хенахь а вай нохчийн къоман хьашташна а, вай бахархошна оьшург, дича дика хиндерг гойтуш, хӀора хенахь вай юкъараллиний, Ӏедалний юккъе а хӀоьттина, и шен коьрта Дала шена тӀедиллина долу декхар кхочушдеш, хьаяха гӀиртина ю, Дала мукъ лахь, хӀинца хьайогӀуш а ю. Уггар коьрта долчунна и вай журналистика, Дала декъал войла вай Нохчийн Республикан хьалхара президент Кадыров Ахьмад-Хьаьжа, хӀара шен некъ дӀаболочу хенахь, цунна а вай къоман тӀебеана болу хӀара бала ган а гуш, хӀокху цу хенахь хилла болчу оцу баланах къам хьалха даккха араваьлла хилла волчу, Дала декъал войла, Ахьмад-Хьаьжин накъост хилла, хьабаьхкина бара цу хенахь журналисташ. Суна дагадогӀу вай газеташ тӀехь а дуьххьара Дала декъал войла Ахьмад-Хьаьжин и интервьюш а, цуьнан и кхайкхамаш а вай газета тӀехь беш, нахе кхайкхамаш беш а вай Нохчийчохь, нохчийн къоман тӀехь лелош дерг, дерриг дуьненна хьалха вай къам вочу даккхар, сий доцуш даьккхина, сийсаздаьккхина. Генара дуьйна дӀа шен орам а болуш, генара хьайогӀуш ю журналистика, къаьсттина вай нохчийн къоман журналистика, массо а хенахь а шен къомаца хила гӀерташ а, шен къомаца хилла, шен къоманна хетарг нийса Ӏедална дӀагойтуш, вай нохчийн къоман юкъараллиний, Ӏедалний юкъахь а цхьа коьрта зӀе хилла лаьттина ю, иштта хьаеана ю, и бахьана долуш вай нохчийн къоман, вай журналисташ а хӀаллак а хилла, декъал хиллачарна Дала гечдойла. Суна дагадогӀура, массо а хенахь Ахьмад-Хьаьжас хӀара вай къам цхьаъ хила деза, цхьаъ ца хилахь, вайна тӀебеана болу дуьнен чохь мел долу къаьмнийн хӀокху чу баьхкина, чу баьржина болу талорхоша вай мотт хӀаллакбийр бу, тӀаьххьара вай къам хӀара дуьнен чохь хила а ца хилча санна, хила бакъо йоцуш санна дӀадоккхур ду бохуш. И кхайкхамаш бечу хенахь оцу вай газеташ тӀехь и кхайкхамаш вай зорбане бохуш, журналисташ шайн тӀехь болу кхерам ган а ца гуш, иштта хьабаьхкира цу хенахь. Декъал хиллачарна оцу шина тӀамехь хӀаллак хиллачарна Дала гечдойла, Дала декъал бойла уьш, баккъал къонахий бара массо а хенахь, шайн къомаца хилла а бара. Цул тӀаьхьа тӀемаш дӀадевлла, дуьххьара 2000 шераш хьадогӀуш, оцу балех хьалха даьлла, керлачу новкъа довлуш, керла гӀулч йоккхуш, нохчийн къоман журналистикехь къахьоьгуш болчара юха а, Дала декъал войла Ахьмад-Хьаьжин тешаме накъостий а хилла, дуккха а инзаре баккхий ала мегар долуш белхаш а бира. И хӀума вай Дала мукъ лахь Ӏедало цкъа а дицдина а дац, дицдеш а дац. ХӀора цу хенахь вай дӀаваьлла волу журналист виц ца веш, цуьнан доьзална оьшучохь накъосталла дан гӀерташ, хьовсуш хьадогӀуш ду. Иза тахана вай волу мехкадас Ахьмад-Хьаьжин Рамзанас вайна тӀедиллина а ду. Нохчийн къоман журналисташа, журналистика ша лоруш юй а, цо вайна къуллехь а гуш ю-кх. Вай журналистийн беш ю, цигахь бина боккха хӀоллам бу. Оцу хӀолламехь массо а Нохчийчохьара тӀемаш болуш, декъал хилла волу журналистийн цӀераш дӀа а яздина, уьш цкъа а биц ца балийта, Нохчийчоь мел лаьтта болх барал совнах тахана йолу журналистикина мехкадас Ахьмад-Хьаьжин Рамзанас деш долу гӀо а, накъосталла а иза воккха хӀинца ца валлал, суна хьахетарехь, кху дуьнен чохь кхин цхьанний махка, цхьанний къома а, пачхьалкха а дан а доцуш, даккхийра и гӀуллакхаш а ду. Цунна даггара и накъосталла дарна а Дела реза хила ала а лаьа суна. ТӀемаш болуш вай нохчийн къоман тӀехь Ӏазап лаьттачу хенахь дӀабевлла болу журналисташ, берриш шен ала мегар долуш уьш суна бевзаш а бара, Ӏуьйранна-суьйранна цхьаьна кхеташ а, вуьшта белхан хьокъехь вуьшта дагадовлуш а, хӀун дича муха хир дара бохуш дагадовлуш. Церан тахана иштта вай къоман куьйгалло а, вай мехкадас а, церан тӀаьхьа бисинчеран иштта дола деш а, уьш биц ца беш а, суна цхьа воккха хӀинца ца валлал, доккха хӀума а ду и керла, вай керла тӀекхуьуш, вай журналистике бахка лууш болу къоначарна а, и журналистике болх Нохчийчохь мел оьшуш бу хаийта, царна дӀагайта масалла а ду иза. Дала мукъ лахь хӀара Нохчийчоь мел лаьтта, иштта тахана санна цӀена а йолуш, вай махкана а, вай къоманна а пайденна а йолуш, шен дан ма-деззара декхарш кхочушдеш болх бийриг хиларх со тешна ву. Иштта тахана вайн юкъара хӀара ши тӀом бахьанехь кхокху дуьненне, дуьненан цхьанне а къоме а ла ца яллал вай нохчийн къоман тӀехь лаьттина йолу оцу харцонах вай къам доккхуш, Дала декъал войла Ахьмад-Хьаьжи, тешаме накъостий а хилла, вай Нохчийчохь лелош йолу харцо ма-ярра кху дуьненна дӀагойтуш, дуьнен чул дӀабевлла болу журналистикехь къахьегна болу вай вежаршна, вай йижаршна Дала гечдойла ала лаьара суна. Журналистикехь къахьегар цхьа атта хӀума а дац, маьрша хӀума а дац, иза тахана вайна гуш ду вай, вай лулахь Украинехь йолчу агӀор вай журналисташ хьоьгуш долу къа а гуш ду вайна. И догӀу Сирехь хилларг, цигахь вай журналисташ хьегна долу къа а гуш ду, тахана оцу Газехь долу хӀуманна, оцу харцонашна, оцу мисканаш тӀехь лелош йолу, цигахь хьагайта гӀерташ, шайна мел хала делахь а, мел кхераме делахь а, цигахь массо а меттахь хӀаллакьхуьлуш, оцу хаамийн гӀирсашкахь болчара беш белхаш бу, атта долуш шен, цхьа шен дахар ца дезаш шен, шена чохь Ӏа ца лууш шен, шен доьзалца Ӏуьйрин-сирин чувоха ца лууш шен лелош хӀуманаш дац, уьш дерриге а вай журналистикин декхар дарий, и декхар коьрта декхар адаман долуш долу хьал ма-дарра дӀагайта, хӀоранна а шен декхар хеташ, шен болх хиларал совнах, и корматалла хиларал совнах, Далла хьалха оцу шен цӀеро ша декхар веш долу, шен декхар кхочушдан араваьлла волу хӀора журналиста а, цуьнан сий дан а, и лара а хьакъ а ву, кхин а яккхийна лакхенаш яха нохчийн журналисташна. Цхьа а хӀумма доцу хӀума ду аьлла а хета суна. А журналистийн професси езаш ца хилча, тӀеоьцур яц. Масала, со школехь волчу хенахь дуьйна дӀа журналист хир ву бохуш ца хиллехь, яздан лууш хилла. Эцу хьажийна дона, ас язйинарг оха доккха дара-кх «Даймохк» газета цунна. Яздича тӀетоьхча хаза хеташ язйора. ТӀаккха тӀаьхьа-тӀаьхьа воккха а веш болх бора. ТӀаккха вайна хаа хууш дона, хала заманаш яьккхина вайн махкахь дона. Дуьнен чохь юкъе массо а маьӀ-маьӀехь дона, тӀемаш болуш дона. Ткъа цигара хӀума вайна хьан ца хеза, боху журналист ца хилча цигахь дона. Кхузахь тӀом болчу хенахь кхелхина бу дуккха а дона. Хаджиев Рамзан вара, иштта дуккха а бара, уьш шаьш кхераме ду аьлла, ца Ӏийна уьш Ӏад дона. ТӀаккха ас язйина йина йолу передачаш эвла яха лаьцна, суна дуьхьал луьйш берш бара, ваха биш дона. ТӀаккха со цӀера ваьлла а лийдира, цӀа ма вола бохуш, хьо лохуш ду бу бохуш, кхераме бара бакъдеш дона. Шен професси езар иза коьртаниг ма дуй. Вайн дуккха кӀентий кхелхина, кхелхинчарна Дала гечдойла, Дала уьш декъал а бойла. Хила езаш юкъара професси лело езаш юкъа цхьамма хьа а лийна дона. А еза езаш хӀара професси болх беш хилча, вайн къомана, вайн халкъана атта ду. ХӀунда аьлча беза ца езаш дӀагӀерто, тӀам тӀе гӀерто хала ду, а журналист хаза хеташ воьду цига воьдуш хилча дона. Иштта бу-кх журналистийн болх, безаш хилча, цхьа а хӀума новкъа ца хета царна, кхера а ца кхоьру цхьаннах а дона. Баха везаш меттиге дӀа а воьду. ТӀаккха хӀинца Украинехь ду иштта хьал, Палестинехь ду иштта хьал. Цу юкъахь а дона, болх беш берш хазахеташ балуш ца хилча, безаш ца хилча, балур бац цу тӀаме дӀа а оьхуш белхаш дона. Дала церан аьтту а бойла, диканна цӀе а берзабойла, цара вайна хаа дезаш дерг хаа а хоуьйту, тӀаккха Дала тӀаьхье беркат а йойла церан. ТӀамехь цига баханчохь кхелхинчарна Дала гечдойла, Дала уьш декъал а бойла. Лийр вара бохуш, ца Ӏа-кх цига журналист ца воьдуш дона. Гуттар вайна гуш ду-кх аччахь, тӀам юкъа йолчу а гӀерташ дона. Шайна хууш дерг, гуш дерг хьагайта гӀерташ, бохкуш хуьлу уьш. Дала тӀаьхье беркат а йойла, Дала декъал бойла уьш. Цара бо бисинчарна, царна доьзалшна Дала иман, собар а лойла дона. Аша беш бу болх, шуна Дела реза хуьлда. И довзийта дезаш ду, цара лелош дерг дона. Журналист тӀамехь хьовсуш хилча, вайна оьшуш йолу информаци цара хьалуш ю дона. Дала тӀаьхье беркат а йойла вай Дала.